Ipi ti dan a tuni chan a, ahilou le, tu chan a hi na loinu, na loipa, ahilou le, na u, na nao, ahilou le, na insung mi chu na ngaidam thei lou le. Nangin mi na ngaidam thei lou ahile, koima cha dang genthei lou hi. Nang bou na genthei, nang lungthim a natna na nei. Ajeh chu na ngaidam thei lou, na muda, ahilou le, na vetset pa, na vetset nu chu, na mu chan seh a chu, aman kho he pat tahih ve, ahivang a chu, nang lungthim sunga chu lungnatna, lunghanna, lungthim setna kilang kilang jeng ding. Hiche chun na hetlou kah, na lhagao lam hinkho jong asukha, na tahsa lam hinkho jong asukha. Chuteng le kipana jong na pe thei lou. Na hetlou kah Satan in hoitah a na mi ngaidam thei louna pa chu amansah. Nang hi ichan ham khat Pathen a kona na pui gamla ahitai. Hichu nangin het pha lou. Ipi dinga mi na ngaidam thei lou? Ajeh nga aum in. Hiche ho lah a khat pen a na pan tei ding ka tahsan e. Apanna pen a chu ipi dinga na ngaidam thei lou? Kigel in, ga kigel in nang jong. Akhatna pen a chu, hiti tabang hi ngaidam thei ahipoi nati lam bai tai. Ngaidam thei lou leiset chunga hin suhkhel, bolkhel aum kha hih beh jeng in. Hiche nu hin eibolna, hiche pa hin eibolna hi ka hinkho sumil tapong kati, tia na gel, na gel thei. Ahivang hichu nangma le nangma na hinkho lhungkei a nomsa lou tah, genthei tah, hing dinga na kipeh doh ahi. Ngaidamna hinkho neilou mi chun kipana jong anei thei lou. Chuteng le lungmonna jong anei thei lou. Ngaidam lel ding khatcha aumpoi. Ajeh chu Pathen in chonsetna sangpen nang le kei in nei. Ama douna a ichonset jong angaidam ahi. Ahile Pathen in angaidam ahile nang le kei jong ingaidam jing lou. Hiche nu hiche pan abol thei hi avel vel ahitai, ka ngaidam jou lou ding ahi, nati ding ahi, ani chan ahi. Hijongle avel vel hijongle, Pakai Jesu in Peter koma sagi mun 70 gei na ngaidam ding ahi. Hijeh chun ngaidam kiti jong hi achaina ti umsah poi hite. Ajeh chu i Pakai pan jong, Pakai Jesu in jong, nang le kei nitina tua hi chonsetna ngaidam ka kithum a le ei ngaidam. Chu i ngaidam kithum vanga ajing te ngai ngai kibol. Ei ngaidam kit ithum chana, ngaidam ithum chana ei ngaidam ahi. Hijeh a chu nang le kei jong ngaidamna kiti pa hi i limit sah ding, akichai sah ding ahipoi. Hichu ngaidam ding ahi. Chuteng le athum channa in, nang le kei jong na hetlou kah a mi khat lung na suhna, na hetlou kah a mi khat na chunga ichan ham khat geiya lhase ahi ti pa na het pha lou ahi. Hijeh chun mi khat chun na chunga bolset khat anei a ahile, nangin na ngaidam lou a ahile, nang jong na kingaidam lou. Ajeh chu nangin jong bolkhel, tohkhel, seikhel na nei in ahi. Chuchu nang jong ngaidam na nom in ahi. Hijeh a chu nang jong na ngaidam ding ahi. Chule ali channa i sumil lou ding khat chu, nangin mi khat na ngaidam lou jeh, na loinu ham, na loipa ham, na u ham khat, na nao ham khat na ngaidam lou jeh a chu, amanu hinkho chu ichan ham khat gei pha thei. Ajeh chu amanu in, amapa in, eibol ei ngaidam thei lou, leiset chunga ka hin lou ipi um ding ham tia lhase tah a hinkho aman thei. Hijeh chun mi na koma ngaidam thum khat ahung ngah ahile, ngaidam in, ahilou a le ichan gei hi ahinkho apha na hepoi. Ama le ama kitha jing, lungneona, koima chan jong ka thusei in eisepeh tapoi tia lhase a, ichan ham khat gei lunggel nei thei. Hijeh chun na hing na koma ngaidam hung thum ama le, ngaidam jing in hung ngaisot hih in. Chuteng le anga channa ipi ham tile, eihon condition akive in. Mihem khat chu i ngaidam a ahile, ei dinga hitia thil khat abol ding. Chuteng le hiti tabang ahin bol a hi ka ngaidam ding ahi, ti hi lunggel pa i nei jeh uva, mihem tampi hin mi ei i lungdou chuteng le i kimelmapi kingaidam jou ji lou ahi. Insei pon ngai, pon nga ho lah a khat pen a hi na pan tei ding ka tahsan. Na pan lou uva ahi jongle, nanga jong adang um be nalai. Hijeh chun, ngaidamna kiti hi eiho Christian te dinga poimo mama jing. Ipi dinga i ngai ding ham, i ngaidam ding ham itile, Pakai Jesun, Pakai taona, ka leiba teu ka ngaidam un, keiho bat jong ngaidam un, ati. Chuteng le, eihon mi suhkhel ngaidam uva ahile, eiho suhkhel jong kingaidam ding ahi. Nangin mi suhkhel na ngaidam lou uva ahile, nang suhkhel jong ngaidam lou ding ahi Pathen in. Chuin na suhmil lou ding ahi. Ka suhkhel na kingaidam hen tile, nang mi suhkhel na ngaidam ding ahi. Ephesus bung 4 chang 32 a chu ipi sem ti. Pathen Christian ho na ngaidam bang un, nang khat le khat kingaidam un. Hijeh chun eihon mi ingaidam ding u hi, Pathen in eima eingaidam banga ingaidam ding u hi. Pathen nang le kei condition nei a eingaidam lou. Chuteng le ijat vei bolsetna ahilou le ichonset vanga eingaidam. Chuteng le ijat vei ama lungdou a ichon vanga Pathen in eingaidam jou te, Pathen a ding ngaidam jou lou, chonset len val um poi. Tabang ma nge a chu nang le kei ma Pathen pa nungjui hitin, i Pakai pa nungjui hitin. Tunia kei sei thu, Pakai Jesun, nahon mi suhkhel na ngaidam lou le, vana na Pau in jong naho suhkhel ngaidam lou ding ahi. Hijeh chun tuni chan geiya kilungdoupi na neina alai a, Pathen na chung thu atan ding. Pathen na chunga lung-oi lou ding. Pathen na chunga lungna ding ahi. Lunghang ding ahi. Soh gilou, soh nunse na thi ding ahi. Hijeh chun ngaidamna inei dingin kahung taovin ahi. Achaina gei nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin. Hiche channel a dinga athah nahin le subscribe nahin bolpeh in lang, chuteng le like, share nahin bolpeh in kahung taovin ahi. Achaina gei nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin. Ikimuto kit kauvin. Pathen in tunia ingai ho iphatthei boh peh un, chuteng le mabana eimapui in ning ning tauhen. Bye.